Alors nous voilà encore donc dans cette séquence ombellifère et voici devant moi, le cerfeuil penché, le cerfeuil, des fous et juste à côté, le cerfeuil des bois, Antriscus sylvestris. Ah donc c'est bien, on va regarder ensemble, la différence entre ces 2 espèces qui se ressemblent, celle-ci étant toxique et l'autre étant, une plante, comestible notamment. Alors, peut-être on peut déjà distinguer une différence au niveau du feuillage, de la découpe du feuillage, une découpe un peu moins aiguisée que la découpe du feuillage ici de l'Antrisque sylvestris. On va remarquer aussi au niveau des tiges que la tige du cerfeuil penché est vraiment avec des taches rouges. On voit qu'elle est bien poilue, hein. L'antrisque des bois, le cerfeuil des bois, est poilu aussi, mais il n'a pas toutes ces taches rouges sur la tige. Alors une différence qu'on va noter aussi par rapport à la tige, c'est que la tige à gauche du cerfeuil penché est pleine, alors que la tige du cerfeuil des bois est creuse. Alors la tige du cerfeuil des bois est bien sillonnée ici à droite, l'autre est plutôt nervurée. On voit des nervures, mais il n'y a pas vraiment un relief très clair sur la tige, elle est plutôt ronde. On le voit ici dans la coupe, tandis qu'ici on voit bien qu'il y a un peu des petites arêtes sur la tige. Alors si on va voir maintenant au niveau de l'inflorescence, on va observer que l'inflorescence ici est une inflorescence où on ne va pas retrouver de bractées à la base des ombelles. Donc les ombelles, je rappelle, c'est cet ensemble de fleurs qui partent, cet ensemble de groupes de fleurs en fait, parce que chaque fois, ici, chaque petit bouton ici renferme plusieurs fleurs. Et donc ici on a à la base une ombelle, c'est tous ces boutons dans lesquels il y a plein de fleurs partent du même endroit. On voit qu'il n'y a pas de bractées, il n'y a pas de feuilles là, juste au niveau de mon ongle, il n'y a pas de feuilles, c'est comme la petite aiguë. Et on voit ici qu'au niveau de l'entrisque des bois, du cerfeuil sauvage, c'est le cas aussi. On n'a pas de bractées à la base. Par contre, si on prend ce cerfeuil des bois, on voit qu'après ici, il est bien ouvert. On voit cet ensemble de fleurs. Et chaque ensemble de fleurs ici, c'est une ombellule, c'est une petite ombelle. Et sous cette ombellule, on peut observer qu'il y a des petites feuilles. Il y a des petites feuilles vertes qui sont penchées ici vers le bas, elles sont poilues. Et elles ont une forme très différente des feuilles, des petites bractées de la petite ciguë qu'on a vu qui était très pointue. Là, on voit ici, elles sont poilues, elles sont assez ovales. Et si on regarde chez le cerfeuil penché, même si on n'a pas encore vraiment, c'est pas encore bien mûr à maturité, c'est pas encore bien en fleurs, on voit que c'est ça en fait, c'est ça qui va être, et ça se ressemble assez fort au niveau de la forme. Après on doit l'observer un peu plus quand il est vraiment en fleurs. Donc voilà, peut-être vraiment on rappelle les critères importants. Chez le cerfeuil des fous, Caerophyllum temulum, on a vraiment toutes ces taches rouges, la tige est pleine. Chez Antriscus sylvestris, chez le cerfeuil des bois, la tige est plutôt verte et elle a vraiment des petites arêtes et la tige est creuse. Puis au niveau de la forme des feuilles, les feuilles sont vraiment finement découpées chez l'Antrisque des bois, alors qu'elles sont un peu plus découpées de façon un peu plus arrondie chez le cerfeuil penché, donc qui est une toxique. Toutes les deux donc n'ont pas de bractées, n'ont pas de petites feuilles à la base
Ici, à la base de l'ombelle, il n'y a pas de petites feuilles. Hein, chez la carotte sauvage, il y a des belles bractées qui entourent. On voit qu'au niveau de la floraison, on est presque au même moment, même si l'entrisque, il est déjà en fleurs derrière toutes des populations d'entrisque, de cerfeuil des bois. Donc on voit qu'il est beaucoup plus... C'est une des premières ombellifères à fleurir. Le cerfeuil penché ici va bientôt arriver. Donc voilà, Antriscus sylvestris et Cheirophyllum temulum.